Ntawm no kuv yog Txwj Kawm Muas. Hnub no yog hnub 17 lub 9 hli 1982, yog ntawm Oak Creek, Wisconsin. Kuv hnub nyoog muaj 54 xyoo rau xyoo no lawm. Kuv niam hu ua Suav, yog Suav Xab Yaj tus ntxhais. Kuv txiv hu ua Tooj Xeeb, kuv yawg hu ua Zam Kaub. Kuv niam kuv txiv yug kuv lub zos Tha Luv, nim no toj xeem Phav Npooj, Moos Khas, lub xeev Xeev Khuam. Mas kuv yuav piav ib zaj noob neej rau nej sawv daws, kuv laus lawm. Zaj noob neej ntawm kuv yuav hais no, nws muaj mus li ntawm no. Kuv tsis yog lam hais raws lub phaj khas phis los yog Vaj Lug Kub. Kuv hais raws ntuj tsim teb raug uas Hmoob noob neej, noob neej ntuj tsim teb raug thaum ub los, yog muaj ib tug nom txwj nom laus hu ua Nyiaj Thoj Lauj, nyob rau sab Muas Loob teb, lub zos Xa Pab Kha. Xyoo 1966, sij hawm ntawd kuv ua kam nyob Oos Kas Xwb Liam, tsoom tub rog V2. Nws tau piav zaj noob neej ntuj tsim teb raug no rau kuv mus li ntawm no na, nej soj qab mloog. Nws hais tias lub ntiaj teb thiab lub ntuj yog Yawm Saub thiab Puj Saub nkawd tsim. Lub teb kuj ua yees yi li hav iav xwb lawm, lub ntuj los kuj ua yees yi li quav qaib, tsis khov thiab. Mas Yawm Saub thiab Puj Saub nkawd hais tias nkawd yuav pheej ntug pheej teb kom ntuj tiag teb tus. Yawm Saub nyob pheej ntug kom Puj Saub los pheej teb. Phav ua 7 xyoo, teem lub caij nyoog 7 xyoo ntawd mas tso los sib khwb. Nim no ua tau txij twg ces tso los khwb txij ntawd. Nkawd ua tau 7 xyoo tso los khwb na, ua cas lub teb Puj Saub ua tau dav dua lub ntuj, ces tsis haum ces thiaj li muab nim no lub teb no rub kom los haum lub ntuj, mas lub teb thiaj toom ua roob ua hav lawm. Ces thaum nkawd puab tau lub teb lub ntuj no lawm ces nkawd tsim tag ib puas tsav yam xyoob ntoo, tsiaj txhu nas noog rau qab ntuj tas. Tsis muaj ib tug yuav nrog Yawm Saub tham tau, yuav txuas rau Yawm Saub lus, yuav nyob kav nim no ntiaj teb. Yawm Saub thiaj li mus khawb tau ib co av los puab tau ib tug zoo li Yawm Saub, mus thov cua los rau hauv lub plab lub cev, ciaj sia Yawm Saub hais lus rau txawj nrog Yawm Saub tham, txuas tau Yawm Saub lus lawm. Thaum ntawd Yawm Saub thiaj hais tias yog li no yuav mus puab ib tug poj niam zoo nkaus li Puj Saub thiab tso, nim no yuav cia nkawd kav ntiaj teb mam nrhiav npe rau li. Puab tau tus poj niam ces puab tau ces thov cua rau li, thov rau tus txiv tsis ciaj li lus. Ces thiaj li txiav tus txiv tus tav los txuas rau seb. Txiav kiag tus txiv tus tav los txuas rau ces thov cua rau ces muaj sia ciaj sia lauj. Ob lus no ciaj sia txawj hais lus ces tis npe rau neb na, neb kav qab ntuj rau, wb yuav rov lawm qaum ntuj. Ces txawm muab tus txiv tis npe ua Nraug Oo, thiaj muab tus niam tis npe ua Nkauj Iab. Ces neb ua neej nyob qab ntuj os, noob neej yuav puv qab ntuj, ces wb yuav rov lawm qaum ntuj no ces Yawm Saub rov los saum ntuj lawm. Ces nkawd ua neej tau 7 xyoo lauj, ua neej tau 7 xyoo ces ua ciav muaj ib tug tub yug tau los ua ciav qhwv ib tog tsuj. Ces ua cas yug tau xwb qhwv ib tog tsuj ces muab hu ua Tub Tis Tsuj no lauj. Ces muab hu ua Tub Tis Tsuj ua thawj tug. Yug tau tus ob, ua cas qhwv ib tog npuag thiab, Ob, yog li hu ua tub tim npuag no lauj. Ces thiaj muaj ob tug tub no hlob tiav txiv lauj. Nug nim no Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tias, Niam thiab txiv, neb puas paub ntuj dav los ntuj nqaim? Li ntawd ces nkawd hais tias, Wb tsis paub na. Nim no thaum Yawm Saub thiab Kuj Saub nkawd tsim ntuj, tsim ntuj mas nim no ntuj tsaus nti li qhov ntuj, teb tsaus nti li qhov tsua. Nkawd kom tus qav kaws los tshuab tau lub cuaj lub npua liab mus ua cuaj lub hnub lawm, tshuab tau cuaj lub npua dawb ua cuaj lub hli los kav ntiaj teb. Mas yuav paub hais tias ntuj dav thiab ntuj nqaim no mas ntshe yog qav kaws. Neb mus nug qav kaws saib. Ces nkawd mus nug qav kaws, Qav kaws, koj pom xeeb tshuab tau cuaj lub npua liab ua cuaj lub hnub, cuaj lub npua dawb ua cuaj lub hli lawm, koj puas paub hais tias ntuj dav los ntuj nqaim? Qav kaws tias, Cia kuv mus ntsuam ntuj peb hnub tso neb mam tuaj. Los tau peb hnub rov qab mus nug qav kaws hais tias, Ntuj dav los ntuj nqaim, qav kaws? Qav kaws hais tias, Ob, ntuj mas nqaim li nqo ti xub zeb, ho teb nqaim li nqhawv ti xub ntoo lauj. Neej nyob los yuav tsis txaus nyob, dab nyob los tsis txaus txoos. Ces nkawd siab tsis tuag thiab, nkawd tias, Yus ntsia ib ntsuas muag twb tsis kawg ntuj a, ua cas mus hais li ntawd? Tso dav dub dav doog mus ntsuam saib. Hu tus dav los mus ntsuam, kom dav dub mus ntsuam ntuj. Dav dub ya peb tis peb ntxees ntuj, peb tis peb ntxees teb. Ces raws nkauj hnub qab lawm li ntsuj ces raws tsis tau nkauj hnub qab li. Rov loo los txog los hais tias, Ob, tub Civ Tuj thiab tub Sis Nplug, ntuj mas dav tej tom caj los teb mas dav tej tom ces lauj. Neej nyob los txaus nyob, dab nyob los txaus txoos li lauj. No ces nkawd txawm tias, Ob, tus qav kaws no cas yuav mus dag tag npaum. Nws dag xwb, yog li ntuj dav npaum no muab nws ntaus. Rho hlo tus duav quav nyuj mus ntaus qav kaws ces qav kaws tuag ntxoob ntsees nruab hnoov nyuj. Qav kaws thiaj mus txog saum Yawm Saub ces Yawm Saub hais tias, Qav kaws, kom koj mus tshuab hnub rau ntiaj teb, koj nyob ntiaj teb koj los dab tsi? Qav kaws tias, Ob, yog tub Civ Tuj thiab tub Sis Nplug nkawd siab tsis zoo ne, nkawd kom kuv mus ntsuam ntuj tab sis kuv phem tes phem taw ces kuv xav dhia peb plhaw peb ntxees ntuj tab sis dhia mus tsis tau, kuv quj qees nruab hneev nyuj. Xav dhia peb plhaw peb ntxees teb tab sis mus tsis tau ces kuv quj qees hauv qab zeb. Nkawd tuaj nug kuv ces hais tias ntuj dav los ntuj nqaim. Kuv hais tias ntuj nqaim li nqo ti xub zeb, teb nqaim li nqhawv ti xub ntoo, neej nyob los tsis txaus nyob, dab nyob los tsis txaus txoos no ces nkawd siab tsis tuag li ntag. Nkawd tso dav dub mus ntsuam ces dav dub ya peb tis peb ntxees ntuj, raws nkauj hnub qab lawm li ntuj, raws tsis tau nkauj hnub qab los hais rau nkawd hais tias ntuj dav tej tom caj, teb dav tej tom ces, neej nyob los txaus nyob, dab nyob los txaus txoos no ces nkawd siab tsis zoo, nkawd muab kuv ntaus kuv thiaj tuag los. Ua koj los koj foom li cas rau ntiaj teb? Ob, kuv foom hais tias thaum kuv qav kaws nyob mas ntiaj teb neeg mas nqaij yog nqaij toog, tshav yog tshav hlau. Muab kuv ntaus tuag lawm mas nqaij yog nqaij ciab zeb, tshav yog tshav plaub mag. Tshav ntuj mas nqaij ciab zeb yuav yaj li ntsuav, los nag mas tshav plaub mag yuav lov nkig li nkuav. Mas ntiaj teb neeg mas siab tsis zoo, nplooj tsis zeeg mas zoov yuav tsis kaj, ntiaj teb dav pes tsawg los ntiaj teb neeg tsis tuag ces ntiaj teb yuav ntim tsis tag. Foom li no rau ntiaj teb lawm. Ces Yawm Saub tias, Ob, yog li ntawd tau los no ces tus qav kaws mas nws rov mus nyob saum lub hli lawm na. Mas nim no tus qav kaws mas nws tseem nyob hauv lub hli os, nej ntsia tseem pom tus duab nyob hauv yog tus los tshuab hnub tshuab hli. Ces tas ntawd los nkawd los ua neej ces nkawd txawm, tub Civ Tuj thiab tub Sis Nplug nkawd hais tias, yog ntuj dav tej tom caj, teb dav tej tom ces yuav ua li cas noob neej thiaj puv ntuj. Nkawd txawm hnub ib lawm nkawd txawm xuas sab tes laug tib zaws cov nplooj thawv zaws thiab cov nplooj zaws kos no pov kiag rau sab laug, ces ua kiag ib co txiv neej xwb xwb lauj. Ces hnub ob ces nkawd mam li ho zaws kiag tsob nplooj ntoo lug no tib pov rau sab xis ces ua ib co poj niam xwb lauj. No ces nim no mas tej laus hais tias hnub tab yog txiv neej, hnub txooj yog poj niam no mas yog hu ntawm qhov hais tias hnub ib no zaws nplooj pov ua txiv neej, hnub ob no zaws nplooj pov ua poj niam. Ho tej laus mus saib sawv roj ces pheej hais tias sab tub sab ntxhais no mas yog muab sab laug no zaws nplooj mus ua tub, w mus ua txiv neej, thiaj li hais tias sab ntawd yog sab tub. Muab sab xis no zaws mus ua sab laug uas pov uas sab laug no, sab uas nim no xis no mus ua poj niam. Ces tib zaws cov uas nplooj ntoo lug no pov rau sab xis ua poj niam ces nim no txawm hais sab xis hais tias yog poj niam sab ua no. Ces yog vim hais tias tej laus hais tias poj niam sab txiv neej sab, poj niam hnub txiv neej hnub no mas yog vim qhov no. Ces thiaj li uas tau cov neeg no los puv ntuj lauj. Neeg puv ntuj lawm ces ua neej ces, o, ua cas es lub hnub no cuaj lub hnub no tuaj lawm cuaj hnub ntev heev las tsis paub tsaus ntuj li. Ho cuaj lub hli ho tawm tuaj ces lub tawm tas lub tawm ces tuaj lawm cuaj hli ces ntuj tsis txawj kaj li thiab lauj. Ces tub Chiv Tuj thiab tub Sim Nplug nkawd thiaj tias, ntev heev ces ua hneev nti mus zov tua lauj. Thaum mas ntuj qis qis na, hneev nti mus zov ces tawm tuaj ces tua tua ces poob lawm yim lub hnub yim lub hli lauj. Lub hli mas nws tawm tuaj tab sis nws ntshai ntshai lawm. Nws tawm ib hnub nws xauj me me, ib hnub nws xauj me me xwb ces xauj xauj 15 hnub mas nws mam li puv. Nws rov qab nqes los mus mas nws ib hnub nkaum me ntsis ib hnub nkaum me ntsis ces nim no 15 hnub nws thiaj nkaum tas mas nws ntshai ntshai lawv tua lawm. Ces Hmoob hais tias hli xiab thiab hli nqig no mas yog tim li no, es lub hli thiaj zoo li ntawd no ces thaum no ces lub hnub tsis tuaj li lauj. Tsom twg twg hu los tsis tuaj, ua li cas tsis tuaj ces thiaj seev hais tias, o, hnub tsis tuaj lawm yuav kom twg twg hu. Tus qaib thiaj li hais tias, o, kuv tus taw lem taw ua peb nkhib ho tis lem tis ua peb nkhaus no, thaum nej tsis tau tua cov hnub ntawd ces nim no hnub yuav tuaj no kuv hnov txoj sab ntuj twb xub deeg kuv lub siab lawm, hnub mam tuaj lawm. Yog nej nrhiav lub luag kub los rau kuv ntoo no mas kuv hu ntshe yuav tuaj. Ces o, yog li mus nrhiav no ces nkawd mus nrhiav tau lub luag kub los cog rau tus qaib lub taub hau ces, o, tag hmo dua ntuj tsis tau kaj ho, ua cas qaib qua tiag lawm, qua peb tsig tag nrho, qab ntug ntsa iab ntag lauj. Hnub tawm plaws tuaj ces, o, tawm plaws tuaj mas ntsia lub yeem hnub mas tib lub kheej kheej li lub hli thiab. Tab sis mas tuaj ua siab zus ces ci zus, siab zus ces ci zus, muab lub ntuj pha siab zus lawm, lub hnub tuaj siab zus ces muab lub ntuj pha siab zus lawm ces tshoom tau lub ntuj siab siab li nim no lawm. Mas yog ua lub hnub no mas qaib hu thiaj tuaj. Qaib lub ib mas yog lub zuag kub thaum nkawd cog rau, ces nim no ntuj tsis kaj los qaib thiaj li qua, ntawd yog qaib hu hnub. Mas hais li no, ces o, lawv tua cov hnub cov hli poob tas ces ua neej lauj. Ib xyoos 12 lub hlis ntuj lawm, lub hlis 12 hlis ntawd ua cas cov neeg pheej tuag li tuag aws ntag, dhau lub 12 hlis ntawd tsis tuag lawm. Thiaj li mus nug Yawm Saub tias, o, Yawm Saub, tsis yog thaum muab qav kaws ntaus tuag los mus, qav kaws foom rau ntiaj teb kom muaj mob muaj tuag los cas peb cov neeg pheej yuav tuag li ntawd? Yawm Saub tias, o, tsis yog, qav kaws foom nej ntawd mas qav kaws txawm foom tseg los yog qaum ntuj tsis tau tso mob mas ntiaj teb tsis tuag na. Tab sis nej tsis paub os. Ntawm qhov nej tuag mas nej nyob li nej, tab sis ib xyoos mas 12 hlis mas lub ntuj no nws yuav tsum tig 12 ncig ces mus txog ntua rau qhov nej tua cov hnub thiab cov hli poob na. Nws poob ntawd ces nws ua ib co sub laus nej. Ces thaum ntawd tig mus ncaj ntawd ces laus ces nej cia li tuag ib phaum dhau lub ntawd ces lub ntuj tig qhov ntawd dhau thiab ces nej tsis tuag lawm. Yog li no na, nej kom dhau thaum lub 12 hlis ntawd mas nej mus sub mas sub ntshai nqeeb thiab ntshai nplooj tauj, nplooj xyoob tej os. Thaum lub 12 hlis ntawd, thaum hnub hli tas mas nej cov txiv tsev sawv daws no mus rho ib co nqeeb los ntxias ua ib phob tsig ntev ntev mas nej mus saib tus ntoo twg tuaj ncaj rau hauv qhov hnub poob thiab hli coog ntawd, txiav tus ntawd los cuab thiaj mag na. Thaum yuav cuab ntawd nej muab cuab tau lawm ces kom ib tug kev coj neeg laus ntoo ntaub liab muab ib tug lau qaib sawv ntawm tus ntoo ntawd tos, coj los cuab ntawd mas ib tog tw tsig khi rau hauv taw, ib tog tw tsig khi saum hauv os. Cov txiv tsev mas leeg tse nplooj tauj nplooj nqeeb nplooj xyoob mas cheb nplawm qab vag qaum tsev mas cov sub ntawd mas nws ntshai mas nws thiaj tawm rooj tawm ntsa mus nrog nej mus nqaum paj nqaum ntsuag ces nej muab hiv rau lwm rau tod nplawm mag ib co lawm, hiv rau lwm rau tod nplawm mag ib co thiab ces 12 lwm ces mag tas ces nej tua phom yuam, muab nws tua phom xa rov mus rau tom hnub poob hli coog mas nej thiaj li yuav nyob zoo. Hais li no ces sawv daws los ua li ntawd ces mag sub tas ces thiaj li xa rau tod. Ces nim no tus ntoo uas lwm sub ntawd mas peb Hmoob Dawb no tseem hu ua tus ncag no, tab sis yog tus tuaj ncaj hauv hnub poob thiab hli coog es thiaj hu ua tus ncag, ces nws thiaj li muaj npe li no los. Ces Hmoob txog thaum 12 hlis ntuj thaum twg ces Hmoob thiaj noj peb caug. Nws yeej cov sub ntawd tas lawm lauj no ces tig loo rov qab los xa hnub, xa uas sub mus rau hnub poob hli coog los ces los ntawd rau kaum vaj kaum tsev, nim no los foob yeem kom sub txhob los txeem tsev lawm. Ces los ua peb caug yam qav noj na. Ua peb caug yam qav ntawd mas thaum ub tej laus mas peb Hmoob mas muaj ntau yam khoom noj. Muaj nplej, muab nplej los ua mov, ua ncuav, ua cawv, ua paj npleg, kab tsib los ua suab thaj, muaj mov txhuv ntuj, mov soov, mov pias, mov ceg, mov qib, mov txhuv daj, txhua yam tib si, qos liab txiv tsawb kab tsib kom muaj 30 yam qav, es los noj caiv peb hnub es nim no tso tej tub tej ntxhais mus nqaum paj nqaum nruas xwb. Yog li no Hmoob thiaj noj peb caug. Ces tias, o, yog peb caiv peb hnub ntawm no ces peb muab tis ua xyoo tshiab lauj. Lub niag uas tas lawv yuam sub mus rau hnub poob hli coog lawm ces ua xyoo laus lauj. No ces Hmoob qhov chaw noj peb caug mas Hmoob yog chiv keeb huam yuaj, yog li no thiaj noj peb caug. Noj peb caug thiaj tua phom, thiaj lo ntawv, ces thiaj li hais tias xyoo laus no muab yuam mus kom tas xyoo tshiab tuaj, thiaj li hu plig noj peb caug. Mas yog noj 30 yam qav os, tsis yog lub hnub uas hli 30 os. Noj 30 yam qav ne, koj txog kuv los noj dawb, kuv txog koj los noj dawb li no. Mas ntawm no mas yog ntawm uas kev cai Hmoob noj peb caug na. Ces tiam neej uas thawj tiam los ntawm uas nim no niam Nkauj Iab thiab Ntxoog Oo ntawd mas tib haiv neeg tib xaj neeg xwb, ib yam li Hmoob. Dhau ntawd los mus ces ua neej los mus ces yuav txog 2000 xyoo lauj. Yuav txog 2000 xyoo ces nim no muaj ob tug, ib tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag, tus tub mas hu ua Liaj Lwg no, tus ntxhais hu ua Rhwv Mig no. Ces mus txog Yawm Saub ces Yawm Saub hais tias, Liaj Lwg thiab Rhwv Mig, neb rov mus hais rau neeg ntiaj teb, tshuav xya xyoo xwb ces puv 2000 xyoo nawb. Noob neej mas puv qab ntuj tas lawm os. Nim no neeg siab phem phem lawm. Peb yuav tso dej dag nyab kom tuag tag tib si tso tseg cov siab zoo xwb mas tsim dua noob neej. Mas neb mus hais no ces nkawd los hais lawm. Hais tias, Ob, tshuav xya xyoo xwb, nej dag yog nyab qab ntuj no. Yawm Saub hais tias, Neeg puv qab ntuj lawm, ntiaj teb neeg dim tsis tas, neeg siab phem phem lawm no ces yuav tso dej nyab kom tuag tag tso mam tsim dua noob neej. Tus twg siab zoo kom txua nkoj, dej dag nyab los thiaj tsis tuag. No ces cov ntawd tsis ntseeg, lawv tsis ntseeg ob tug me nyuam ntsuag ntawd hais tias, Ob, niag ntsuag tu qab tu twv ntawm neb, nim no dej dag yuav nyab tau os, ntuj qhuav qhawv tau xya niaj, teb qhuav qho tau xya xyoo, noob qoob twb nrhau tsis tau caj, noob loos twb nrhau tsis tau kaus, dej yuav mus nyab qab ntuj na, neb vwm pom. Hais no ces tsis txua nkoj lauj, ces nkawd txua lauj. Yawm Saub hais tias, Lawv tsis txua, neb txua neb, txua kom nim no neb lub nkoj kom tau ib kem ib kem ib khub tsiaj, ib kem ib khub tsiaj os, sau qoob sau loo rau hauv xya niaj xya xyoo. Mas thaum twg yuav dej dag yuav nyab ces hu cov tsiaj noob tseg noob txhu rau hauv. Ces nkawd txua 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 thiab ua qoob thiab txua thiab ua tau xya xyoo qoob rau hauv thiab. Ces ob, puv xya xyoo lauj, Yawm Saub hais tias, Tau los tsis tau? Ces ob, tau lawm lauj. Tau lawm ces hu noob tseg noob txhu rau hauv na, dej dag yuav nyab na. No ces hu kiag noob tseg noob txhu rau ces ob, nag xob nag cua lauj. Los tau xya niaj xya xyoo ces dej dag nyab nto plaws ntuj ntag. Lub nkoj ntab mus kiag txog Yawm Saub ntag. Nkawd tias, Ob, Yawm Saub los, dej dag nyab qab ntuj ces nim no noob neej tuag tu noob neej, noob tuag tu tsav los, ces wb ntab tuaj txog koj lawm. Nim no seb ua li cas. Qhov no ces yog tas rau uas tiam thib ib ntag lauj, tuag tag ces tshuav Liaj Lwg thiab Tswv Mis nkawd ob tug xwb lauj. Ces tiam thib ib mas los tuag tas rau qhov no lawm os, mas yog tib xaj neeg xwb os, tsis muaj ntau heev li ntawm peb nim no. Ces nkawd thiaj li los tsim tiam thib ob mus nug Yawm Saub, ces Yawm Saub hais tias, Ob, yog ntab txog no lawm ces kuv mam li xaj rau Yawm Xob thiab Xob Yawm na. Nim no Yawm Xob muab hmoov tooj nkaus li nkuav, dej dag thiaj li nqig li tshuav, muab hmoov hlau nkaus li nkaws, dej dag thiaj li nqig li tshaw. Ces xaj kiag rau Yawm Xob ces Yawm Xob teb kis zeb ces dej dag nqig lub zaj laug teb lawm. Muab hmoov hlau teb kis hav ces dej dag nqig laj zaug nrag lauj. Ces Yawm Saub tias, Ob, dej dag nqig tas ces ntiaj teb os, av luaj ruaj ntev, av ruaj ntees lawm ces neb nqes rov lawm ntiaj teb na, nqes mus ua vaj ua tsev, ua nkuaj tseg nkuaj txhu li raws li neb lub nkoj no, tso neb mam rov tuaj, kuv mam muab neb cov tsiaj rau neb nqa mus. Ces nkawd los ua tau vaj tau tsev lawm, rov mus ces Yawm Saub muab tau ob lub nyuag txwm me me rau nqa xwb lawm. Yawm Saub hais tias, Liaj Lwg thiab Tswv Mis na, neb nqa mus mas hnyav los ua tiag uv ua tiag ntxeem os, ntxeem mus kom txog mam qhib os, txhob qhib na tsis tau txog tsev os. Tswv Mis ces Tswv Mis yog tus muam ces siab ntev me ntsis ua tib nqa so nqa so los nqa los txog tsev mam qhib. Ces Liaj Lwg ces txog tom kev xwb ib nrab ke xwb ces tus khoom swm zeej dab tsi yuav mus hnyav tag npaum no, qhib saib saib yog dab tsi no ces qhib kiag ces tsiaj mas dhia lom zem tsis paub hais li lauj, ntsiab tus tus khiav lawm, ntsiab tus tus khiav lawm ces dhia tus nyuag tom qab nws ntsiab tau tus nyuag tshis xwb. Tsis kav nyuag tshis mas tseem nti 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 mas kub ntswj tag nrho. Nim no tshis tus kub thiaj ntswj no. Qhov ntawd mas yog nws ntsiab tus tshis tseem ntshai thiab nti ces thiaj ntswj tau nyuag tshis xwb ces nws rov mus nug Saub hais tias, Saub lauj, koj puas yuav pab tau kuv? Kuv tsis mloog koj lus, kuv cov dim tag lawm lauj, ntes tau tib tug nyuag tshis xwb las. Ces Saub tias, Tsis mloog kuv lus ne kuv pab tsis tau lawm na. Cov ntawd mas pom tsis tau koj kiag li lawm, pom cov ntsej muag thaiv theem li koj mas khiav xwb xwb lauj, qus qus tas zog li lawm na. Nim no ces cov uas tsiaj qus ntawd mas yog nim no Liaj Lwg cov. Cov tsiaj nyeg mas yog Rhwv Meej yog tus muav cov no na, peb thiaj li muaj ib co tsiaj qus, muaj ib co tsiaj nyeg no. Ces muaj ib yam uas tsiaj qus mas nws peb tsiaj nyeg no yeej tsis muaj li no mas yog dim tas lawm no na. Yog uas thiaj muaj tsiaj nyeg tsiaj qus. Ces cov tsiaj coj los rau qab ntuj no mas yog qhov no noob tshiab noob txhuv. Tas qhov no ces nkawd ho yuav tsim noob neej rau qab ntuj lauj. Ntim Txuj mus nrhiav nkauj rau qaum ntuj tau xya niaj los tsis muaj nkauj lauj. Rhwv Meej Ntim Ci mus nrhiav nraug rau hauv ntuj tau xya xyoo tsis muaj nraug thiab lauj, rais rov los txog, rov mus nug Yawm Saub hais tias, Au, Yawm Saub lauj, dej dag nyab qab ntuj es noob neej tuag tu noob neej, noob tuag tu tsav lawm lauj. Nim no Ntim Txuj mus nrhiav nkauj rau qaum ntuj tau xya niaj los tsis muaj nkauj, Ntim Ci mus nrhiav nraug rau qab ntuj tau xya xyoo los tsis muaj nraug. Yuav ua cas noob neej thiaj li yuav puv qab ntuj? Yawm Saub tias, Au, tsis ntshai, Liaj Lwg koj mus puag zeb txiv os, Rhwv Meej koj mus puag zeb niam na. Mas zeb txiv thiab zeb niam no mas yog cov zeb zos no na. Nkawd mus khaws tim qub zog dej nag nyab tas neeg tuag tag ces khaws ob txhib zeb ntawd. Liaj Lwg puag zeb txiv, Rhwv Meej puag zeb niam. Lees mus sab toj na, dov zeb txiv thiab zeb niam tuaj nram tiaj ho. Zeb txiv thiab khwb zeb niam ua ib pawg no ces neb nrhiav neb ntawv tsiaj tshoob es txi neb ua ib nkawg na, noob neej thiaj yuav puv qab ntuj. Ho zeb txiv khwb zeb niam ua ib tig no ces mus nrhiav neb ntawv ncig kos coj los txi neb ua ib yig. Ces mus dov zeb no has zeb khwb tiag los lawm. Tig los nrhiav ntawv tsiaj tshoob na, thaum wb tsis nqa ntawv tsiaj tshoob lauj, nqa coj noob tshiab noob txhuv xwb, tshuav ntawv tsiaj tshoob tsis nqa tiag lauj. No tib mus cuag Yawm Saub dua, Yawm Saub lauj, wb ntawv tsiaj tshoob wb tsis nqa, ntshe yuav yog dej dub dej dag tshoob los zaj laug teb lawm. Ces Yawm Saub hais tias, Yog li ntawd neb rov mus hais kom neb cov tsiaj uas neb ceev tau noob ntawd seb tus twg yuav muaj peev xwm mus nrog neb nqa tau. Los hu tag nrho cov tsiaj los nug, ces tus nyuj teb hais tias tus nyuj zog loj, tus nyuj mus nqa tau thiab. Tus twv los teb hais tias tus twv zog mus loj thiab mus tau dej, ces tus twv mus nqa. Neb mus nqa yog li os, neb mus nug zaj laug seb puas qhuab rau zaj laug teb. Nkawd mus txog kiag ntawm rooj tsuas dej nyab yees ces tus nyuj ntshai lauj, nyuj mus tsis tau dej, nyuj nyob ntawd tos. Twm nrov rig mus txog zaj laug teb nug ces zaj laug tias ntawv tsiaj tshoob nyob ntawm no tiag los mas, ntawv tsiaj tshoob ntawv ncig kos, muab neb nqa mus. Nqa los ces twm txawm cev ntawv tsiaj tshoob rau nyuj, nyuj tuaj txais, nyuj ntshai ntub dej, nyuj txawm muab qhov ncauj tuaj txais, txais nyuj rhaub txog tim no ces nyuj muab noj lawm. Ces twm los ces twm los hauv qab thu los tawm tim no, muab npuav kiag qhov ncauj los tawm tim no ces twm nqos thiab lauj. Twm nqos phau ntawv ncig kos lawm thiab lauj. Los txog ces los tias, Wb mus muab tau ntawv tsiaj tshoob ntawv ncig kos tiag tab sis kuv muab ntawv tsiaj tshoob cev rau nyuj ces nyuj muab qhov ncauj tuaj txais ces nyuj noj lawm. Kuv ho nqa ntawv ncig kos kuv los ces kuv ntshai nyob tsam dej ntub ces muab npuav qhov ncauj tawm tim no ces nqos lawm thiab ces yuav ua cas? Ces nkawd rov los mus cuag Yawm Saub ntag. Wb tso nyuj thiab twm muaj peev xwm mus nqa no mus nqa tau tiag tab sis nqa los nkawd muab noj tas rau hauv plab lawm yuav ua cas? Yawm Saub hu kiag nkawd rov mus ntag. Neb yog hais tias Liaj Lwg thiab Tswv Mis nkawd tsis hu nej los rau hauv nkawd lub nkoj tsim noob tsiag txhu, nej tsis tuag tag qab ntuj lawm las? Nim no nkawd pab neb es cas neb tsis pab nkawd? Neb mas nqes rov mus ntiaj teb ne, ntuav kom tau nkawd ntawv tsiaj tshoob lawm, mus kom cov tsiaj twg nim no rau ntshua li neb, yog neb phooj ywg tag nrho kom nrog neb ntuav. Mas ntuav tsis tau mas lub neej no mas nej tsis tau zoo nyob li ntag na. Noj tau ib plab los tsis tau pw li mas kom ntuav tas hmo ntag lauj. Hais li no ces Nim no ces nyuj thiab twm thiab tej tsiaj txhu uas nim no nws ntshua rau li nyuj thiab twm, pheej ntuav cov zaub ntawd los zom, mas yog thaum Yawm Saub foom tseg, nws thiaj li ua li ntawd lawm. Ces ntuav los tsis yog ntawv tsiaj tshoob, ces muab nqos rov lawm. Ces nyuj thiab twm lub plab ntse uas ua phau zos ntawd mas yog Hmoob phau ntawv tsiaj tshoob thiab ntawv ncig kos li no na. Ces tas qhov no lauj, tsis tau ntawv tsiaj tshoob ntaub ncig kos ces rov qab mus nug Yawm Saub saib, Yawm Saub, wb yuav ua cas thiaj li tau dab tsi los rau wb ua tshoob? Yawm Saub tias, kuv twb txiav txim rau nyuj thiab twm lawv tas lawm, nws tsis pab nws txiav txim rau tas lawm ces yog ntuav tsis tau thiab no ces cia nws ntuav tas nws mus lub neej los mas, tso kuv mam li hais kom neb mus nug zaj laug dua. Ces mus, wb yuav mus nug tau na, nruab deg wb yuav mus nug tau. Tsis nyuaj no mas neb mus txog kiag ntawm rooj tsuas neb hu ces luag txiv yuav tawm tuaj nrog neb tham. Ces rov loo los ces mus ntim txuj zoj mus txog ntawm rooj tsuas, ob zaj laug, wb ntawv tsiaj tshoob los dej dag tshoob los khuam koj teb, ntawv ncig kos khuam koj chaw, nyuj thiab twm tuaj nqa, koj muab rau nkawd nqa los txog nkawd muab noj tag lawm, rau nkawd plab lawm, khuam nkawd cev lawm ces nkawd ntuav tsis tau li lauj. Nim no koj yuav pab li cas? Koj yuav, nim no muab dab tsi rau wb ua tshoob? Zaj laug tawm plaws tuaj ntag, tawm plaws tuaj tib tug hwj txwv dawb paug ntag lauj. Hwj txwv dawb paug tuaj tias, ua li yog nyuj thiab twm muab noj lawm los neb ntawv tsiaj tshoob ntawv ncig kos na? Ob, yog noj lawm na, koj yuav muab dab tsi rau wb mus ua tshoob? Ces zaj laug tias tsis ntshai, yog li los kuv mam li muab lub kaus dub kaus yeev no rau neb coj mus ua puav pheej. Kuv mam li muab rab qeej nyiag rau neb coj mus tshuab ua tshoob. Kuv mam qhia zaj tshoob rau neb mus tshuab ua tshoob, kuv mam qhia zaj qeeg rau neb mus tshuab ua zaj tshoob. Ces thiaj muab lub kaus thiab txoj siv ceeb no ua puav pheej rau nkawd, kom nkawd yuav nus muag sib yuav muab ua puav pheej los mus ua tshoob tias neb coj kaus dub kaus yeev no roos neb rov qab, luj lw qa neeg thiaj tsis tav neb kab. Kaus dub kaus yeev no roos neb rov mus tsev, luj lw qa neeg thiaj tsis tav neb kev na. Muab rab qeej nyiag no rau neb, qhia cov zaj qeeg no rau neb coj mus tshuab ua zaj tshoob. Li no ces nkawd tau cov ntawd, mas txij no thaum uas ntawd los mas Hmoob thiaj li nqa kaus ua tshoob es pheej nqa ib lub kaus khi ib txoj siv ceeb mas yog pib lub chiv keeb yog qhov no. Ces cov zaj tshoob thiaj hu ua zaj tshoob yog zaj qhia, cov zaj qeeg los thiaj hu ua zaj qeeg no yog zaj qhia. Ces nkawd coj los ces los ua tshoob lauj. Nim no ua tshoob ua kos txi tshoob txi kos tas lauj, tau nkawd ua niam txiv ua ib txhis ces nkawd thiaj li ua neej ces Yawm Saub hais tias, neb txi tshoob txi kos tas lawm, neb xeev tawm ua neej neb tuaj kuv nrog neb tham tso. Hu nkawd mus txog, tias Xwb Mi, neb txi tshoob txi kos tas lawm, tau ua txij ua nkawm lawm, neb yuav tsim noob neej rau ntiaj teb tab sis mas yog nus muag sib yuav, kom koj tua koj tus nus los yog tua koj tus txiv ne koj puas tua? Tswv Mis tias, ub, tua xwb xwb na kuv, nus muag txaj muag tag npaum, mas kom kuv tua mas kuv yeej tua xwb los mas. Ob, tau los. Ces hu kiag Lej Lwg los, Lej Lwg, koj, nim no neb txi tshoob txi kos tas lawm neb yuav yeej noob rau qab ntuj, tab sis kom koj tua koj tus poj niam pov tseg no koj puas tua? Ces Lej Lwg hais tias, Yawm Saub lauj, yus tus poj niam yus hlub tag npaum es yuav tua pov tseg na. Ntim txuj mus nrhiav nkauj tau 7 xyoo twb tsis muaj nkauj las, hlub tag npaum mas tsis tuag na. Yawm Saub thiaj li hu kiag, neb los ntawm no kuv hais. Los txog ces, Rhwv Mis na, koj siab me heev, yog kom koj tua koj tus txiv ces koj yeej yuav tua xwb ntag. Kuv nug koj tus txiv yeej hlub koj tas zog li tsis tua li ntag no. Mas neb rov mus ua neej na, koj yuav tsum hawm koj tus txiv neb lub neej thiaj zoo. Mas yog koj tsis hawm mas neb lub neej tsis zoo ne. Koj yuav tuaj theem qis dua ne, cia tus txiv tuaj theem siab. Yog li no mas nim no tus poj niam twg nws tsis saib tus txiv, nws ua dhau tus txiv ces yim nees ntawd ces ob niam txiv ntawd lub neej pheej tsis zoo li. Yog thaum Yawm Phob Saub foom cia lawm, es thiaj li yuav tsum kom cia tus niam mloog tus txiv lus thiab tuaj rau theem qis. Mas yog li no ces nkawd rov los ua neej. Yawm Saub hais tias, Neb rov mus ua neej ntiaj teb ua li kuv hais na. Neb mus ua neej, noob neej yuav puv ntiaj teb. Ces ua no txog qhov thib peb ntawd ces nkawd los ua neej lawm. Los ua neej ces ua neej ua ntiaj teb tau xya xyoo ua ciav muaj ib tug me nyuam ntag. Tus me nyuam ntawd tau los ua cas tus me nyuam ntawd kheej kheej li lub taub twg ho ciaj sia thiab, tab sis tsis muaj tes muaj taw li, tsis muaj ntsej muaj ntswg li. Rov mus nug Yawm Saub tias, Ob, Yawm Saub, ua cas wb yug tau ib tug me nyuam zoo tsis thooj wb li, zoo li ciaj sia thiab tab sis mas kheej kheej, tsis muaj ntsej muaj ntswg li? Yawm Saub tias, Ob, qhov ntawd noob neej yuav puv qab ntuj, neb nus muag sib yuav ces nim no yeej zoo li ntawd os, kuv mam qhia neb mus tsim noob neej no mas. Neb mus txog neb mus muab hlais plaub daig, daig pov rau hnub tuaj, daig pov rau hnub poob, daig pov qaum ntuj, daig pov qab ntuj os. Ces tshuav cov mas neb muab hlais kom tag na. Hlais kom tag ces nim no muab tis xeem rau, ua xeem Yaj, xeem Muas, xeem Lauj, xeem Vaj, xeem Thoj, xeem Lis, xeem Hawj, xeem Khab, xeem Ham, xeem dab tsi los neb ua kom tag rau na, nyob ntawm neb faib lub xeev rau na. Ces hlais pov thoob plaws ces hlais pov tseg tas ces neb yuav pom noob neej puv qab ntuj los mas. Nkawd los txog ces rho ciam hlais raws nraim li Yawm Saub hais ces ib hmo ntawd ib hmo no ha kaj ntug ho sawv los ua ciav tsev ncees ais puv nkaus ntiaj teb lauj, pa taws ncho log ces chaw ces mus nug Yim tias, Koj yog xeem dab tsi? Yim ntawd hais tias, Ob, kuv yeej yog xeem Muas. Nug Yim tod, Koj yog xeem dab tsi? Kuv yog xeem Vaj. Nug Yim tod, Koj yog xeem dab tsi? Kuv yog xeem Tsab no lauj. Nug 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 mus txhua tag cov xeem uas nim no Hmoob muaj ntawd, tau xeem txaus tiag lauj. Ces los xaj hais tias, Tag nrho nej sawv daws na, nej xeem mas txhob yuav nej xeem li os. Yuav nej xeem, nej nyias yuav nyias xeem mas me tub me nyuam mas yuav zoo li nim no tsis muaj ntsej muaj ntswg nawb. Kom xeem ntawd yuav xeem tod, xeem tod yuav xeem tod xwb na. Li no ces peb cov Hmoob mas thiaj li caiv hais tias yus xeem mas yus tsis txhob yuav. Qhov no los yog thaum nim no Yawm Saub foom tseg thiaj li nim no tsis yuav, lub xeev los thiaj li yog Yawm Saub nim no ces Liaj Lwg thiab Rhwv Mis nkawd tis cia. Ces nim no Hmoob ua tshoob mas Hmoob thiaj li hais zaj zaj tshoob no txog Liaj Lwg Rhwv Mis txoj kab tshoob no, yog Liaj Lwg thiab Rhwv Mis nkawd tsim peb los rau tiam thib ob nim no ntag, tiam no mas yog tiam thib ob na. Ces ua neej lauj, neej huaj vam puv qab ntuj ua ntev los mus yuav puv 2000 xyoo lauj. Ces nim no ua neej ntev ces ob tsis tau ne, hais dab neeg hais tias nim no thaum twg 2000 xyoo mas dej dag yuav rov nyab. Nim no tiam thib ib los mus 2000 xyoo ces dej dag nyab es tuag tag es tshuav nim no Liaj Lwg thiab Rhwv Mis nkawd los tsim tiam no no, nkawd hais dab neeg tseg ces Tsis tau lauj, yog li no mas peb ntxhais nyob tsam dej nag nyab ces li tiam thib ib ces peb puab ncej huab qag mus rau saum Yawm Saub lauj. Tso thaum twg dej nag nyab no ces peb nce mus cuag Yawm Saub thiaj li dim. Puab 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 mus yuav txog Yawm Saub hais tias kom tsum. Nim no lwm zaus dej nag tsis nyab lawm, lwm zaus yuav yog hluav taws kub thiaj tas, kom txhob puab los tsis ntseeg thiab. Puab mus yuav txog Yawm Saub thiab Yawm Saub thiaj li xaj kiag yawm xob thiab xob yawm, teb rhe xob rau ncej huab qag ntsoog ntxaws rau ntiaj teb ces cov neeg mas tsis tuag tab sis mas muab nplaig ntxeev tag nrho. Koj hais koj lus sis zoj, kuv hais kuv lus sis zas li lauj. Koj hais kuv tsis paub, kuv hais koj tsis paub li lawm. Ces ua tej niag xwb pab li ntawd lawm ces thiaj li ua 12 peb kam kus uas nim no 12 peb haiv neeg no lawm ces Yawm Saub hu ciaj sawv daws rov mus, hu kiag rov mus ces nug kiag seb tus twg puas nug tham tau uas nco tau li noob neej noob tsav ua los mus. Nug tus twg los tsis txawj, nug tus twg tsis paub, nug txog Hmoob ces Hmoob tias, O, kuv nco qab. Nim no kuv nim no nco qab raws li uas noob neej thiab dab neeg hais tseg ntag. Piav sob piav ces, o, piav ces nco qab raws nraim. Ces Yawm Saub thiaj li tias, Tau lawm lauj, yog koj piav tau li ntawd koj nco ces yuav tau lawm tab sis mas ua cov ne nug cov ces pab ntawd nws hais nws lus, pab tod nws hais nws lus ces Yawm Saub thiaj li, Nej tsis paub lus li ntawd ces nej kawm nyuaj ces sau ntawv rau nej txhua txhua tus na. Kawm Yawm Saub qhia tas rau Yawm Saub mas paub sawv daws lus tib si tab sis qhia tas rau los mus ib chim rov tuaj hais tsis tau lawm. Yawm Saub tias, Nyuaj no ces sau ntawv rau nej mus kawm los mas. Ces Yawm Saub sau ntawv rau txhia tus coj los kawm ces lwm cov neeg ntawd mas thiaj muaj ntawv, peb cov Hmoob mas thiaj tsis muaj ntawv. Ces Yawm Saub nug tias Hmoob puas yuav los Hmoob tias Hmoob tsis yuav ntawv, Hmoob nco tau zoo lawm ces Hmoob tsis yuav no, ces Hmoob thiaj tsis muaj ntawv. Ces lwm haiv neeg thiaj muaj ntawv os, tas ntawd ces tshuav Pub Thawj. Pub Thawj nim no Yawm Saub hu los tsis mus li, kawm los tsis mus kawm li, ces dhau caij dhau nyoog ces luag tsum lawm. Ces o, tsum lawm ces tsis paub lus los mus hais rau tus twg los luag tsis paub, hais tus twg luag tsis yuav lawm. Yog li no mas yuav mus hlawv hav tauj los, hlawv hav tauj tau kawm los, kom yus muaj lus thiab los. Ces nws thiaj mus hlawv hav tauj kawm ces Pub Thawj cov lus mas thiaj li ua li hav tauj tawg no. Ces nim no qhov ntawm uas ncaim ua ntau ntau pab neeg es ntau haiv neeg no mas yog txij peb tiam thib ob no los txog qhov ntawm puab tus ncej huab qag no thiaj li nim no ncaim li no lawm. Ces ncaim ntawd tas lauj no ces nyias ua nyias haiv neeg lawm lauj. Ces tseem tshuav Hmoob no Hmoob txawm txhoj puab no. Lwm haiv neeg mas luag tsis ua li ntawd ces Hmoob txawm txhoj puab. Hmoob txawm, o, muaj ib tug niag tsov tuag lauj. Ces txawm tias, nim no muab niag tsov no los pam seb. Txawm muab txiav cav khoob los ces muab tawv nyuj dub zoj ntaus peb hnub, tawv nyuj tho zoj ntaus peb hmo, ntxhe mus txog Ntxwg Nyoog. Ntxwg Nyoog hais tias, ntiaj teb ua cas tsis muaj ib zaug zoo li no lawm? Ua cas zaum no yuav ntxhe ntws txog qab ntuj, tso neeg tuaj xwb xyuas, tus twg tuaj xyuas nrhiav tsis tau li. Tso kiag mos ntsuab tuaj, mos ntsuab tuaj nkag kiag mus rau hauv, mus saib zoj, o, yog niag tsov, txiav kiag tau ib tso plaub tsov mus, mus xa moo rau Ntxwg Nyoog hais tias, o, yawm nyoog lauj, kuv mus xwb los mas tsis yog neeg lawm, zoo tsis thooj neeg, ib niag hem thawj hem nyo ho, tuaj kaug li thoob xib na, ho tuaj plaub hnyo lawm. Ces Ntxwg Nyoog tias, o, yog li ntawd mas yog tus tsov ntag lauj, koj nqa cov plaub los no yog plaub tsov ne. Ntiaj teb ntshaw mob ntiaj ntug ntshaw tuag. Hauv qav kaws twb foom tseg hais tias nplooj tsis zeeg zoov tsis kaj, ntiaj teb neeg tsis tuag ntiaj teb ntim tsis tag no, tso mob rau ntiaj teb seb. Ces Ntxwg Nyoog no mas yog siv, yog nim no Yawm Saub niag thab hav xwb os. Tsis lug Yawm Saub ces cia li hliv mob rau ntiaj teb lauj. Ces ua cas Yawm Saub txas mus saib no, ho, Ntxwg Nyoog siab tsis zoo lauj, tso mob rau ntiaj teb lauj. Nim no tsis tau, Siv Yis lauj, koj cia li nqa kiag hauv koob muaj tsuas no nqes lawm ntiaj teb lauj. Nim no cov neeg mob ne ua ntsuag nyag ces twg los koj kom Tswb Tshoj khiav kiag ncig tsev ces koj muab hauv koob muaj tsuas no txheev kiag tsuag kiag rau ces mob ne yaj tshaws rov los rau qaum ntuj lawm, ces yim neeg ntawd yuav tsis raug mob. Kho tso tsuag no kom puv qab ntuj ces thiaj li yuav tsis raug mob na. Tsis tau txog caij tso mob tso ruag rau ntiaj teb. Siv Yis mus nrog rig saum ntuj los ntag lauj. Siv Yis no mas nrog rig saum ntuj los txog, ua raws nraim li Yawm Saub hais tsuag rau ces kho yuav luag puv qab ntuj lauj. Ntxwg Nyoog hais tias ua cas es tso lub mob rau ntiaj teb, lub tuag rau ntiaj ntug, ua cas ntiaj teb tsis tuag li? Ces nim no tsis tuag mas nim no peb mus ntxias Siv Yis tuaj neeb qaum ntuj, tso Siv Yis tus tub tuaj kav khw qaum ntuj ces muab nws tus tub tus ntuj duab rau nws tua tuag ces nws yuav kho tsis tau ntiaj teb los mas. Ces Siv Yis tus tub mas hu ua Txawj Sis txiv tub nquag no. Siv Yis mas yog nqes nruab ntug los, mus nruab ntug los tau thiab, nws tus tub ntawd mus deev Ntxwg Nyoog tus ntxhais nkauj ntxawm thiab. Ces tsis tuag mas nim no peb mus ntxias Siv Yis tuaj neeb qaum ntuj, tso Siv Yis tus tub tuaj kav khw qaum ntuj ces muab nws tus tub tus ntsuj duab rau nws tua tuag ces nws yuav kho tsis tau ntiaj teb los mas. Ces Siv Yis tus tub mas hu ua Txawj Sis txiv tub nquag no. Siv Yis mas yog nqes nruab ntug los, mus nruab ntug los tau thiab, nws tus tub ntawd mus deev Ntxwg Nyoog tus ntxhais nkauj ntxawm thiab. Ces Ntxwg Nyoog muab khi ua nyuj tua rau saum qaum ntuj ces tuaj tso neeg tuaj hu Siv Yis mus ua neeb qaum ntuj. Mus txog ces Siv Yis, peb kom koj tuaj ua neeb tab sis koj nrog peb tua nyuj dab tso. No ces Siv Yis tsis paub, Siv Yis nkaus kiag rab taus tooj tib teb Siv Yis tus tub ces Ntxwg Nyoog tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Ob, Siv Yis, koj txhob tua mas, yog koj tus tub ntxawg ntsuj duab nyob ntiaj teb lawm. No ces Siv Yis, ob, yuam kev lawm, tib loo phiaj neeb rov ntiaj teb mob siab ceev heev, tsis nco qab nqa hauv koob muaj tsuas li lawm, tig phiaj neeb txog ntua saib zoj, ob, ua ciav tus tub ntxawg Txawj Sis txiv tub nquag pw nqaij daj tseem tiag lauj. Ntsiab nkaus ib ntig dej, yog ntim dej zag coj los theev kiag ua hauv koob muaj tsuas tsuag tas rau tsis sawv li ntag. Ces Siv Yis thiaj li hais tias, Ob, nim no nej nyob zov na, nej nyob zov es kuv yuav mus nqa hauv koob muaj tsuas, tso hauv koob muaj tsuas rau saum Ntxwg Nyoog tsev lawm tsis tau nqa los. Nej zov rau hnub, hnub thib rau los rau hnub xya mas, ob hnub no mas nej tsis txhob ua hauj lwm na. Nej sawv daws zov es kuv yuav los. Yog kuv nqa tau hauv koob muaj tsuas no mas, hnub rau tsis los los hnub xya los xwb xwb lauj. Dhau hnub rau thiab hnub xya ntawd lawm ces kuv tsis los no ces nej xa lawv kuv qab, ntshe kuv yuav tsis los lawm, yog kuv muab tsis tau hauv koob muaj tsuas na. Nim no kuv tsis los lawm no ces kuv cwj neeb kuv tso rau qab tsua maj na, kuv cwj yaig kuv tso rau qab tsua mog. Leej twg ntseeg leej twg yuav mus khaws tau leej twg yuav tshee, leej twg khaws tau coj ces leej twg yuav ncoj. Hais no tseg ces lawv zov lauj. Zov hnub rau ib hnub, hnub xya ib hnub tsis los li ntag, mas sawv daws tsis muaj ntawv, Hmoob thiaj tsis caiv. Qhov uas hnub vas xaum vas thiv no mas yog qhov ntawm teem lub caij hais tias Siv Yis yuav rov los. Hnub rau thiab hnub xya nws yuav los no ces hnub rau yog hnub vas xaum, hnub xya yog hnub vas thiv. Tab sis Hmoob tsis muaj ntawv ces Hmoob tsis caiv li no. Ces nim no dhau ntawd ces tsis los lawm lauj, thiaj mus nug Saub. Saub hais tias, Nej txhoj puab heev. Saub hais tias, Nej txhoj puab heev. Nim no nej ua muab niag tsov ua li ntawd es thiaj li tau kev ploj kev tuag, Siv Yis Tub thiaj li tuag tsis rov ces nej mus xa lawv nws txiv qab, nej ua li ua rau niag tsov na, es nej muab rab qeej tshoob tshuab ua qeej uas nim no sawv kev xa nws, ua qeej tu siav xa nws. Kuv mam qhia zaj ntawd mus rau nej ua, kuv mam qhia ib co lus rau nej mus cem Ntxwg Nyoog. Ntxwg Nyoog siab phem, nws tsis nug kuv, nws thiaj tso mob rau ntiaj teb tau ploj tau tuag. No ces cov zaj uas nim no qhuab ke os, tej no yog Yawm Saub qhia kom uas xa Siv Yis tus tub mus rau saum Siv Yis. Tej zaj qeej uas nim no muab ua qeej tuag, ua qeej tu siav tej no Yawm Saub qhia. Ua no ces Yawm Saub qhia thiaj los ua ploj ua tuag ntawd ces thiaj li qhia cov nkauj, qhia cov nkauj los cem Ntxwg Nyoog kom noj su los cem, noj hmo noj tshais los cem. Tus Ntxwg Nyoog siab phem ne no ces thiaj li hais zaj nkauj hais tias, Neej laug si Saub, Saub laug Nyuj, ua cas txawj si txiv tub nquag, nws nyob nws cuv kaj, nws txoos nws chaw zoo. Yog Ntxwg Nyoog siab tsis tiaj, me Ntxwg plawv tsis zoo. Ntxwg Nyoog tso zaj mob, me Ntxwg tso ntsoog tuag, tso tus zaj mob poob li nthav rau txawj si txiv tub nquag tus ntsuj, txawj si txiv tub nquag thiaj khaws tau txoj kev pluj. Tso zaj mob poob rau txawj si txiv tub nquag tus duab, txawj si txiv tub nquag thiaj khaws tau txoj kev tuag. Ua no ces thiaj li yog, ntawm no mas yog Yawm Saub qhia los cem Ntxwg Nyoog. Mas cov uas nim no zaj qeej uas ua qeej tu siav qeej sawv kev no Yawm Saub qhia kom xa. Yawm Saub hais tias nej mus txiav Txooj Xyoob nyob tim roob, txiav qawv tus toj nruab nrab coj mus txhij zog tuaj ob tog, phua plhawv tuaj nruab cev, ua nws cwj taw kev os, phua kiag tuaj nruab nrab ua nws cwj taw kab. Ob sab qhib ces yog nws luag, ob sab qos ces nws chim. Nim no ib sab qhib sab qos ces thiaj yog neej dab sib txuas lus rau hauv yam xyoob es nws thiaj li mus cuag tau nws niam nws txiv. Hais li no ces Hmoob thiaj li ua, nim no kab mob kev tuag txij thaum ntawd los, luag lwm haiv neeg thiaj tsis ua. Ces Hmoob txhoj puab ces Hmoob thiaj ua li ntawd ces Hmoob thiaj li ua kab mob kev tuag lawm. Mas txawm muab rab qeej tshoob txia ua qeej tuag thaum ntawd lawm na. Ces ua, ces ua tas no txog ntawm qhov uas nim no ua neeb no, Siv Yis hais ntawd tseg ces, nim no sawv daws tias Siv Yis tsis los lauj, xa txawj si txiv tub nquag tus tub tas lawm Siv Yis tsis los lauj. Ces sawv daws txawm mus nrhiav Siv Yis cwj neeb los ua lauj. Nrhiav Siv Yis cwj neeb ua ces tsis ua raws li Siv Yis os, ua txiav muab npua los vas ces txawm muab npua muab dev tua noj lauj. Ces Yawm Saub ntsia ua txiav Siv Yis los lawm ho hau dev hau npua los tswv zws ntag, yuav tos kev los mus thawj thiab tsis tau dab tsi xab xeeb li, puav pheej tseem nyob ntiaj teb tas si. Ob, tsis tau na, cov no mas cia tso Siv Yis nyuag tshee no xwb es txhob tso hauv koob muaj tsuas nqis mus li lauj. No ces Siv Yis thiaj tsis los ces Siv Yis thiab Yawm Saub lawv thiaj tsis tso hauv koob muaj tsuas los rau cov neeb lawm, ces nws tau nyuag tshee xwb no. Tas ntawd ces txawj si txiv tub nquag tuag tas ces ntiaj teb neeg quaj tag lauj. Hais tias Siv Yis lawm, Siv Yis tsis los ces tsis muaj neeg kho ntiaj teb lauj. Ces Ntxwg Nyoog hais tias, Yam, ua cas ua txawj sim txiv tub nquag tuag xwb es qab ntuj neeg yuav quaj tag tib si. Kuv sim tuag kom sawv daws tuaj xyuas kuv seb. Nim no ua li cas txawj sim txiv tub nquag tuag xwb es nim quaj tag qab ntuj os. Ces o, tuag lawm lauj, Ntxwg Nyoog ua qhov tuag lawm, tso moo rau ntiaj teb mus xyuas lauj. Tag nrho ntiaj teb nyuag kab nyuag ntsaum nyuag nas nyuag noog nyuag tsiaj nyuag txhuv puas tsav yam uas muaj sia na, nce mus xyuas Ntxwg Nyoog. Tus twg mus txog los tias, Xav noj nqaij tas npaum, Ntxwg Nyoog tuag mas peb tau nqaij noj ntag lauj, zov noj nqaij. Hais tas mas tsis los li lawm, zov tos xwb ntag. Ces o, nim no tshuav ua neeg lawm lauj, tshuav neeg nyob nruab hlis thiab tshuav cuam nyob nruab hlis xwb lawm. Ces o, hnub ntawd ces neeg hais tias, Cuam lauj, wb mus lauj, kuv puv hli lawm ces wb mus. Tus cuam hais tias, O, kuv tseem tshuav peb hnub diam las, yog tshuav koj xwb no ces koj mus, koj mus rau kuv nyiav tim tsev no lauj. Ntuj yuav tshav los kuv nyiav Ntxwg Nyoog, ntuj yuav los nag los kuv nco txog Ntxwg Nyoog kuv nyiav. Xam hais tias sawv ntxov tsees es kuv nyiav Ntxwg Nyoog tas kuv mam noj txiv lauj mas. No ces nim no mas kaj ntug plaws qab ntug nra iab xwb mas cuam twb kaus lawm mas yuav tsum quaj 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 ib tag kis hnub ntseg ntso uas hnub tuaj puv nra tag nrho mas cuam mam li mus noj txiv no. Ces yog cuam nyiav uas nim no Ntxwg Nyoog. Ces tus neeg txawm mus los lawm, mus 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 txog, o, muaj ib yam cav tav kev, ua ciav tshuav ib tug vaub kib tog ntawd, lug lug kev qawj qees txij hauv caug mus tsis dhau. Ces tus neeg mus txog ntua, o, khaws nkaus tus vaub kib, o, vaub kib, ua cas no dhau tuaj lawm cuaj pab kaum pwg tsis muaj neeg pab koj, kuv nqa koj dhau cav no wb mus. Vaub kib hais tias, O, kuv phem tes phem taw mus tsis taus thiab, ua tshuav ho coob tom qab, tshuav kuv xwb los ho. Cuam wb nyob nruab hlis wb puv hli ces mam tuaj, tab sis cuam tsis tau puv hli, cuam lav nyob tim tsev nyiav no ne, ces tshuav kuv xwb ntag na, kuv yog tus soj kauv na. Yog li ces kuv phem tes phem taw thiab ces kuv yuav mus tsis yeej koj lauj, yuav tsis cuag, koj mus nyiav kuv li thiab lauj. Ua kuv yuav nyiav li cas mas? Tsis nyiav ntau los mas, koj mus nyiav ob peb los xwb. Koj mus nyiav hais tias Ntxwg Nyoog, Yawm Nyoog ua cas tuag tau xya niaj es yuav tsis sawv, tuag tau xya xyoo es yuav tsis los, leej hlob tuaj los yuav tsis rub, leej xyau tuaj los tsis tsa. Kuv tuaj txog lawm sawv los mas Yawm Nyoog no xwb no mas. Ces ua neeg khaws nkaus vaub kib cov lus xwb ntag lauj. Mus txog ntua ces Yawm Nyoog tuag tau xya niaj cas tsis sawv, tuag tau xya xyoo tsis los. Nim no leej hlob tuaj los tsis rub, leej yau tuaj los tsis tsa. Nim no kuv tuaj lawm sawv los mas no ces Yawm Nyoog sawv tsees ntag, tus no siab thiaj zoo ne. Ces cov ntawd mas zov noj Yawm Nyoog nqaij mas yeej nyob ntawd tag nrho cov tsiaj txhu dab tsi. Nej sawv daws no siab phem nyob qab ntuj. Nim no tag nrho puas tsav puas yam tus twg los hais tias yuav noj kuv nqaij xwb os. Kuv foom rau neeg rov mus qab ntuj noj nej nqaij na, nej puas yeem? Tus twg los tus tias yeem lauj. No ces ntse tsis teb li lawm. Ces hais tias ntse, koj ne, cas koj tsis teb? Ces ntse tias kuv pub lav loos cia rau noj thiab. Kuv mas nim no lav hais tias ib hnub ntawd nws tuaj nrhiav ntses txawm tsis tau ntau los kom tau ib pluag kua txob ntag. Nim no mus muab ntses mas tsis tau kiag, twb tau ib pluag kua txob. Ces thaum ntses lav no ces tib rhe xob tam sim ces ib puas tsav tsiaj nyob qab ntuj no ruam tag nrho tsis paub lus li lawm ne. Ces txij thaum ntawd los mas neeg thiaj tau noj nqaij nyob qab ntuj no. Koj tua noj los tsis txhaum li ntag, koj tua los tsis npam li no mas yog nim no lawv foom rau yus noj ne, foom yus noj ces yus thiaj li tau noj li ntawd. Ua no ne. Ces Hais ho hais los txog ntawm qhov thib sub na. Qhov thib sub no mas yog lub chiv keeb ntawm uas Hmoob noj peb caug, Hmoob cuab sub mag ntawd. Ces muaj ib co txawm hu ua yawg Sub Tuam no, ces tus tub hu ua Loob Yeeg no, ob txiv tub ntawd ces txawm tsis hais tias xa cov sub ntawd mus pov tseg ces muab pov rau hnub poob coog li kawg ces tas os. Txawm cia ob tug me nyuam sub los yug rau lub hwj. Ces ob tug sub ntawd mas yog nws cia mas nws mus nrog sib ntaus los yog mus ua tub sab los yog luag tsis pom li. Sib ntaus los yeej luag tib si heev kawg li. Ces nws yug ob tug sub ntawd lauj, nws ua ntawd ces teb chaws kuj ntshai nws thiab lawm. Ces Sub Tuam no muaj ib tug tij laug, muaj ib tug tub ua tub Kwm Mis Ntsos no, txiv niam txiv tuag ces nrog Sub Tuam nyob lawm. Tus ntawd tseem muaj ntsis txawj leej nkaub tseem tsawv uas luag hais dab tsi los nws paub ua ntej, luag ua cas rau nws los nws paub ua ntej. Ces Sub Tuam nkawd mas heev los ob nyuag sub xwb, luag hais dab tsi tsis paub no ces teb chaws txawm qhuas tias tub Kwm Mis Ntsos mas yuav zoo na, nquag los nquag dab tsi los paub lawm. Ces Sub Tuam tus tub Loob Yeeg txawm khib lawm laiv. Yog ntshe nws tub Kwm Mis Ntsos ntawd yuav tsim txiaj os. Nws txawm dag rau nws txiv hais tias, Txiv lauj, nej tub Kwm Mis Ntsos ntawd deev nim no kuv niam lawm, nim no kuv pom deev kuv niam lawm, muab tua pov tseg lauj. Ces Sub Tuam hais tias, Muaj tiag ntag, tiag ho, tub, muab nws tua pov tseg lauj. Ua cas tub Kwm Mis Ntsos txawm siv paub lawm? Tub Kwm Mis Ntsos khiav kiag tuaj cuag Siv Yis. Tus Siv Yis no mas ho tsis yog tus Siv Yis rov pem ntuj lawm os. Siv Yis rov pem ntuj lawm ces tus no cov no mas mus khaws cwj neeb ua ib txhia mas ua noj nqaij. Tab sis tus Siv Yis no mas nws ua rawv nraim Siv Yis lub hwj huaj thaud ntag, mas nws leej leej tag zog thiab no ne. Ces tuaj ntsib tus Siv Yis no hais tias, Siv Yis, nim no Sub Tuam yuav muab kuv tua pov tseg. Nws Loob Yeeg dag rau Sub Tuam hais tias kuv deev nws poj niam no ces cia li tsis nim no nuj hauv paus hauv ntsis li, yuav muab kuv tua no kuv tuaj puag cev rau koj saib koj yuav hais li cas. Siv Yis hais tias, Tsis ntshai, tuaj puas tsis tuaj los pom, neeg qab ntuj no muaj mob txiav tseem yuav kho, txawm yuav cia li muab tua na. Neeg nim no ntiaj teb no neeg mob txiav tseem yuav kho, ua cas tsis nug hauv paus hauv ntsis zoo txawm yuav tua. Los puas tsis los los pom, los nrog kuv nyob los pom yuav ua cas. Ces Sub Tuam thiab Loob Yeeg nkawd xwj xwj ua tias tub Kwm Mis Ntsos nyob nraum Siv Yis lawm. Tuaj txog ces hais tias, nim no Loob Yeeg hais tias, Txiv Siv Yis, tso niag tub Kwm Mis Ntsos los rau kuv txiv tua pov tseg, nws deev kuv niam. Ces xyuas tseeb tso mas peb puas muaj mas leej neeg es yuav muab tua pov tseg dab tsi, ntiaj teb neeg mob tseem yuav kho los pom. Ces Loob Yeeg hais no tsis los thiab. Sub Tuam nrov reg mus, Npawg Siv Yis, tso tub Kwm Mis Ntsos los kuv tua lawm. Yog tsis tso los kuv tua mas txog kawg ntshe wb yuav tau sib tua thiaj tas lawm. Siv Yis tias, Noob neej muaj mob tseem yuav kho, tuaj txog kuv lawm kuv yuav tso rau koj tua ntshe kuv yuav tsis tso. Yog nej sib tua nraum nej kuv tsis pom ces tau, tab sis tuaj txog kuv lawm, kuv yuav tsis pub koj tua na. Yog li no ces peb sib tua xwb las. Siv Yis tias, Yog koj yuav tua los tua. Ces ob txiv tub nrog Siv Yis sib tua lauj, sib tua sib tua sib tua ces tua tau peb xyoos lawm. Nim no twg muaj twg yeej twg swb li ntag. Hnub ntawd ces Looj Yeeg thiab Sub Tuam nkawd txawm hais tias, Siv Yis, peb tua tau peb xyoos no tsis muaj ib tug yeej tug swb li lawm. Hnub no mas peb muab tshob qe hlau no pov rau nruab ntug seb Tso poob los twg twg tes nrawm, twg twg txais tau ntau mas twg twg yeej xwb. Twg txais tau tsawg mas txog kawg twg swb ntag. Ua li los ua li, tib w tshob qe hlau rau nruab ntug ua ciav poob los ces nim no Looj Yeeg txais tau 360, Ntsuab Tuam txais tau 300, Siv Yis tau 150 xwb lauj. Ces zaum no mas wb yeej koj xwb xwb lauj, wb txais tau ntau. Siv Yis tias, ua li los ntshe kuv yuav tsis yeej neb, ntshe tsis zoo sij hawm thiab. Ces neb mus tsev es xya hnub saum no peb mam li tua dua. No ces Looj Yeeg thiab Ntsuab Tuam nkawd los lawm tsev ces hu kiag cov kwv tij zej zog tuaj tham ntag. Hais nej kwv tij sawv daws na, nim no kuv nrog Ntsuab Tuam nkawd sib tua tau peb lub xyoo no mas tsis muaj twg yeej twg swb os. Tab sis hnub ntawd peb pov qe hlau, kuv txais tau tsawg, nkawd txais tau ntau tshaj kuv, nkawd tes nrawm. Looj Yeeg tau 360, Ntsuab Tuam tau 300, kuv nyuam qhuav tau 150 xwb. Mas ntshe kuv yuav tsis yeej na, nej yuav pab kuv li cas? Cov ntawd txawm tsis muaj lus yuav pab li, lawv txawm seev tias, yog koj twb yog tus keej ntawm nyob qab ntuj na, yog koj tsis yeej thiab ces peb yuav ua cas yeej, peb yuav ua cas tau? Ces Siv Yis txawm seev hais tias, yog nej tsis pab thiab ces thaum luag yuav tua yus tsis cia luag tua, yus yuav puag luag tub rau yus cev. Nim no ces ntshe kuv yuav this luag tub tuag lauj. Muaj ib niag dav txawm nyob pem tsab ntoo lawm, qaum tsev txawm, npawg Siv Yis a, koj txhob ntshai. Cov zej zog kwv tij tsis pab koj los kuv mam pab koj, koj tuaj tim kev no wb sib tham. Ces Siv Yis tig loo nraub qaum saib zoj pem, Siv Yis hais tias, puas yog koj na npawg dav? Yog los mas, tuaj tim ncauj ke kuv pab koj. Mus txog ntua tid, koj cov neeg tsis pab koj, koj mus sau ib yig ib tug qaib sam, ib yig ib co mov, pom koj cov neeg cia li tuaj ua ib lub tsev rau tim ncauj ke no ceev ceev ntag, kom xya hnub kom ua tau nqaij hmo siav rau tim no, ua tau tsev rau tim no tib si. Nkawd ob niag txiv tub ntawd mas tsis muaj noj kiag na, nqhis nqhis tag zog, ua nqaij ua mov ua dej ua cawv tim no ces nej hliv kiag ib nyuag khob cawv thiab nyuag phaj nqaij rau ntawd rau kuv xwb ces tuaj ces kuv cheem kom noj mov ces nim no haus dej haus cawv kom qaug qaug, koj mam tua los yog ib tug tuaj nrog koj tua ua ntej, ib tug noj mov tim no, koj mam tua koj thiaj yuav yeej. Zaum no mas nws txoj siav xwb na. Nws txoj siav mas xyov nyob qhov twg, tab sis koj txoj nws nug ces koj hais tias yog koj lub kaus mom no, lub kaus mom paj ntaub ntawm koj no mas thiaj yuav yeej. Los hais sawv daws sau qaib tsob tag nrho ua mov ua tsev rau lub rau tid tau xya hnub. Xub Tuam thiab Looj Yeeg nkawd daws duam toj ntag. Dav zaum ces vos dav hais tias, Ob, npawg Xub a, mus dab tsi? Yuav mus nrog txiv ntxawm, yuav mus nrog nim no Siv Yis sib tua. Nim no peb tua tau peb xyoos no tsis muaj twg yeej twg swb os, hnub pov qe hlau ces Siv Yis txais tau tsawg lawm. Hnub no yog hnub suaj kauv ntag lauj, tus twg yuav yeej los yeej hnub no, tus yuav swb los swb hnub no. Ua li los tsev, yog yuav mus sib tua tiag, hnub no yog hnub yuav yeej yuav swb, los noj mov tso, noj mov tso mam mus. Kuv nim no ua nqaij ua mov ntawd tos na. Los txog ntua, npawg dav, ua cas koj yuav muaj noj muaj haus li no thiab, koj twb tsis muaj tes muaj taw ne? Ces dav tias, Kuv tsis nyuaj li os, kuv mas muab qaib rau ntiaj tog qaum pes, neeg mas niam qw, dav muab qaib no mas kuv muab los tos kwv tij neej tsa li no tiag noj. Dej cawv muaj ntau noj yeej meem noj, hliv dej hliv cawv haus na, kuv mas kuv noj ntawm no, kuv tsuas muab kaus ncauj haus cawv li no xwb. Noj kom tag nrho kuv mam mus nrhiav na, kuv yeej nrhiav tau os. No ces yawg Xub Tuam saib yog tias Looj Yeeg nyob thiab ces yuav tsis txaus yawg Xub Tuam noj lauj. Yawg Xub Tuam hu hu dab ne, Me tub Looj Yeeg, koj noj tus nqaij no thiab haus khob cawv no, Es koj kav tsij mus nrog txiv ntxawm Siv Yis sib tua ua ntej tso, kuv nrog txiv ntxawm Dav tham ib me ntsis tim no kuv mam tuaj. Ces Looj Yeej txais nkaus tus ncej puab qaib thiab kho cawv noj haus tsis txuag tag ces ntov tig tuaj. Siv Yis lauj, txiv ntxawm Siv Yis lauj, tawm tuaj wb sib tua lauj. Tua los tua tab sis tos me ntsis mas, zaum no kuv yuav swb neb xwb os. Nim no pov qe hlau kuv twb txais tau tsawg. Tawm plaws tuaj txog, zaum no yog zaum suab kaum, mas sib qhia siav na, sib muab sia kiag xwb os. Koj yeej los yeej kiag, kuv yeej los yeej kiag na. Ces Looj Yeej xoob zog ntag. Looj Yeej nug zog Siv Yis tias, Qhia koj li tso mas. Siv Yis tias, Qhia los qhia no mas, kuv li mas txoj no ntag lauj, kuv txoj sia os. Taw tes niag kaus mom ua ib loj loj ntawd ne. Txoj no ntag, txoj sia mas loj muaj ntau txoj xav npaum. Neb txiav mas koj saib mas ua tau peb xyoos no mas, neb tua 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 mas raug tsis raug lauj, tab sis raug txoj liab tshuav txoj dawb, raug txoj dawb tshuav txoj daj, mas tej ua nkhaus nkhab nkhaus nkheev tej no mas neb txiav xwb xwb li mas. Koj saib kuv muab ntxiv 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 rau mas caws ntiv caws ntias li no tiag. Wb tua raug tas zog tiag yog, tab sis koj cov siav ntau ne. Ces Siv Yis tias, Ua koj txoj ne, kuv qhia kuv li tas lawm, koj yuav tsum qhia koj cov rau kuv lauj. Lev kiag hauv qhov ncauj tawm plaws tib tug liab ploog li nplaig nyuj ua nas ciav zees nrag. Siv Yis tias, Koj tus zoo nkauj tiag yuav tua tsis raug, saib sob. Chua ntia nqos kiag lawm ntag, Siv Yis muab nws nqos kiag. Ces Looj Yeeg tib chua Siv Yis niag kaus mom coj los ob xo ob xo nqos tsis tau ces tiab caj dab tu nrho, mus tau hauv, mus kawm khwb kiag pem hauv plag, muab yav cev tseev tsuag tsuag txhoov kiag rau tib yiag haus kiag to ntag. Ib me ntsis yawg Sub Tuam tuaj txog ntag, Npawg Siv Yis los, tawm tuaj sib tua. Siv Yis tias, Txog siav no, koj tub Looj Yeeg wb mas kus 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 ib tag kis tas no ntag, tsis muaj twg yeej twg swb li, koj tub Looj Yeeg tseem mus da dej lawm. Los tsev, los tsev es yuav ua los noj me ntsis mov tso. Nag hmo kuv mus ua neeb tau niag taub hau npua es tseem hau no, tos koj tuaj noj tso wb mam sib tua. Ua li as, los txog tsau tsuag tsuag Looj Yeeg cov nqaij rau noj ntag. Noj txhob noj txhob noj kom tag kuv mam mus nrhiav na. Ces Sub Tuam muab Looj Yeeg cov nqaij noj tag ces Siv Yis hais tias, Npawg Sub a, koj mus es txhob tuaj lawm na. Tuaj los neb yuav tsis yeej kuv, tsis tuaj los neb yuav tsis yeej kuv na. Qe hlau mas kuv txais tau tsawg los koj tub Looj Yeeg ces kuv twb muab tua tuag koj noj no ces koj noj koj tub Looj Yeeg cov nqaij ntag. Ces Sub Tuam tias, Txais qe hlau twb tau tsawg, koj mus hais li kuv tsis leej tseeg lawm. Qhib hlo lub kawm ntawm hauv plag ntag. Koj tsis ntseeg koj saib mas saib zoj ho ua ciav Looj Yeeg taub hau daj li ntawd tiag. Tam tseeb, ntshe yog tsis zoo sij hawm, lwm hnub tso wb mam tua dua saib. Nim no khiav tib tug chim tshwv lawm ntag. Mus txog ntua tsev ces pog Sub Tuam hais tias, Yawg laus, koj los ua cas tsis pom tub Looj Yeeg los? Looj Yeeg mus xyuas hluas nkauj rau qab tsua dawb no es Looj Yeeg thiaj tsis los. Tab sis tseem ceeb mas nws twb muab Looj Yeeg cov nqaij noj tag nws mus dag pog Sub no. Ces saib zoj yog Sub Tuam chim heev lawm, ntshe ua ceev tuaj yuav tsis yeej, nrov rig mus cuag dav ntag, Npawg dav, hnub no tua mas kuv muab Looj Yeeg tua tuag muab cov nqaij hau, muab rau Sub Tuam noj tag tib si, kuv mam qhia. Sub Tuam chim tas zog lawm tsev lawm ntag lauj, chim heev li ntshe tuaj ntshe ua heev kuv yuav tsis yeej na, koj yuav pab li cas? Dav hais tias, Tsis ntshai, npawg Siv Yis. Sub mas nws ntshai ob tug ncag thiab ntshai cov tauj thiab nqeeb xwb os. Koj mus txiav kiag ob tug ncag los ua lub rooj vag na, cev kiag ib ce tauj qaib los ua tus nqaj rau saud, ntswj ib co sawv qeeb los mus qoob kiag koj cov niam tub cia ntawd tib si. Mas zaum no nws tuaj mas koj hais tias kom twg twg heev mas tuaj qab hauj xwb. Ua tau hauj li no lawm mas tuaj qab hauj xwb, tsis txhob ya li thaum ub no mas. Nws plawg yog hauv ces sub mas nqeeb chob thiab tauj hlais mas nws mag kiag xwb ces khuam nkaus koj tib tiag ces kuv ntsia ntsoov koj ua tib tiag tu nrho lawm ces kuv los khawb nkaus nws taub hau mus noj ces koj muab yav cev nkaug txuas nws txov tsis txuas ces nws tuag xwb mas. Ces sub tuaj lawm tsev ces Siv Yis nrov tib los ua tsuag tsuag li tus dav qhia ntag. Tag kis mas Sub Tuam tuaj tib tug txhim tshwv tuaj txog ntua, Siv Yis, heev diam tuaj sib tua. Tua los tua los mas npawg Sub, tab sis mas zaum no yog zaum xuaj kaum os, wb tsis txhob nyias taus nyias ya li thaud lawm. Txawm txawj li cas los tuaj qab hauj xwb. Tus twg tuaj qaum hauj mas tsis ceev na, tsis hnyav hais tias yeej no na. Ua li los ua li mas, koj tuaj tso. Niag Sub Tuam nco tuaj ces cov tauj ntawd khuaj nkaus xub pwg ces mag kiag rau ntawd ces riab caj dab tu nrho ces niag dav los riab nkaus niag taub hau mus noj lauj. Ces Sub Tuam mas caj dab tu nrho los zuag ub zuag no xuas tsis tau taub hau los txuas kiag ces Siv Yis muab nkaug tsuag tsuag tuag. Ces nim no thaum uas tuaj txog ntawd yuav tua mas nws los tias kom tua no ces Siv Yis tias tos me na, kuv muab kuv cov niam tub no pav ua ib pob rau ntawm no es koj tua kuv tuag ces koj cab mus ua qhev no mas, yog tsis ua li ntawd ces ib me ntsis kuv tuag lawm ces tug khiav rau qhov koj yuav ntes tsis tau no ces muab khi tas ces mam li tua. Tua ces Sub Tuam tuag li hais lauj. Ces muab kiag los tseev tsuag tsuag hau kiag ib yiag tos ntag. Hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws xwb hos, ua cas pog Sub Tuam mas yws daws dom tuaj ntag lauj. Nim no txiv ntxawm Siv Yis, koj niam heev npaum li cas es ua cas kuv ob niag txiv tub tuaj nrog koj sib tua es tuaj lawm tau ib hmos no nim tsis pom los li? Kuv nim ntaus kub hnyiab phem tag npaum. Niam tij, tsis muaj dab tsi os. Koj ob txiv tub nkawd mus yuav poj niam nraum qab tsuas dawb rau nim no Loob Yeeg ntawm na. Os, yog li los nag hmo niag yawg laus los niag yawg laus hais rau kuv hais tias Loob Yeeg mus xyuas hluas nkauj nraum qab tsuas dawb tiag no los mas, yog li ces kuv yuav rov mus na. Nyob tsam ob niag txiv tub ho coj poj niam los. Ces niam tij, txhob rawm mus, nag hmo ua neeb tau ob leeg taub hau npua, kuv tseem hau ntawm no tos koj ho, rau mov koj noj koj mam mus. Yog li los, rau los rau. Peb mas ob niag txiv tub nim nrog koj sib tua sib tua tau peb xyoos twb tsis khoom los khwv noj, peb nim nqhis nqhis li tiag. Koj ces koj ho txawj ua neeb es koj ho tau noj. Noj los mas yeej meem noj, kuv txawj ua neeb ces kuv mam mus nrhiav. Rau nws txiv Sub Tuam cov nqaij rau nws noj tag nrho dua lug. Ces niam tij, koj mus koj txhob tuaj lawm os. Koj ob txiv tub koj txhob tos lawm. Koj tub Looj Yeeg ces nag koj txiv Sub Tuam lam dag ces mus nraum qab tsuas dawb xwb os. Kuv twb muab tua tuag, txhoov nqaij hau tib yiag rau koj txiv Sub Tuam noj li hnub no koj noj no ntag, noj tag lawm nws mam los tsev. Ho koj txiv Sub Tuam ces koj noj no yog koj noj koj txiv Sub Tuam cov nqaij ntag os. Es koj mus ua ib siab, koj ob txiv tub ces tas lawm na. Txiv ntxawm Siv Yis tsis txhob hais li koj. Pov qe hlau hais tias koj twb txais tau tsawg no, hais li koj, nws mob kuv siab tej niag zaj. Kuv tsis leej ntseeg. Koj tsis ntseeg koj saib ntawd mas. Qhib kiag lub kawm ho ua ciav Looj Yeeg taub hau daj li tiag lauj. Pw quaj da luam da da tas sawv los thov lauj, txiv ntxawm Siv Yis lauj, thov lub taub hau kuv coj mus saib lauj. Tsis tau na, ua neeb tias twb yuav vam cov hlwb lawm. Nim no Tuag no kuv yuav noj cov hlwb hos. Yog li no mas thov lauj, thov txog kuv yuav cov plaub hau. Ces plaub hau ntev teb xyuab yim puag nram ko taw no ne, muab nws taub hau hlab kiag chua kiag cov plaub hau na, yuav nqa mus. Ces pog sub nqa cov niag plaub hau ntawd los lauj, coj los ntxias ua ib phob, ua ib ua niam lo lub vas, ntxias tau ib lub vas ces ntaus nres mas mag mag tas zog li, pov rau qhov twg twb mag mas tsis ua dab tsi li ces ntaus nres noj xwb lauj. Noj noj ces laus laus ntaus tsis tau nres thiab lauj. Muab lub vas ntawd los tsuav, tsuav noj noj ces noj ces ho tso quav ces tsis xam ces ho ua kab laug sab ces lauj, pov rau khuam tim tej so tim tej ces noog ho los tsaws ces ho mag noog ces nws ho ntes noog noj. Noj noj ces muaj ib hnub ib tug noog loj ces los mag ces nws tib vuag mus ntes tus noog, tus noog txawm yab plaws ntshe ntwv los puag saum ntuj lauj. Nws txawm toob kiag txoj sab ntawd lawv tus noog qab mus rau saud ces, txog saud ces nws tsis los li lauj, nws tau chaw siab ces tuaj saud dov sub rau ntiaj teb li ntag los lawm. Neeg mus luaj teb ntxov ntoo los tso sub los ntaus ua kom ntoo ntxaus, mus tom tej kev los dov pob zeb los ua kom sub laum, ua kom sub ntaus, ua kom tuag. Ua li cas los tias sub no ces Siv Yis saib yoj tsis tau yog nws poj sub, dov los ua sub los raug xwb. Nim no ntxias kom tuaj tso, tua kom nws poj sub tuag lauj. Ces ntxias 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 ces poj sub nrov tib tuaj ces nws tsis yog ces teb rau no ces tuag no mas. Nws cia li teb kiag txoj sab no no, poj sub saib yoj yuav tua poj sub teb ntsiab nkaus txoj sab nkaus zog rau saum ntuj thiab lauj. Ces mus tuaj saud dov sub ntiaj teb ces Siv Yis ua li no mas kuv tsis tau, yuav tau thib yuav tau ntxus, ntxus kom xwv cov sub thiaj li tsis los laum. Yog ntxus sub no ces sub tsis los, tsis ntxus sub no ces poj sub tso sub los pheej raug. Ces Siv Yis ntxus ntxus sub lauj, ntxus ntxus sub Siv Yis, tus Siv Yis ntawd ces tuag thiab lauj. Tau xya xyoo ces sub los puv ntiaj teb lauj. Ces muaj ib tug Hmoob Muas, Siv Yis ntawd tus thwj tim. Ces thaum kuv pom Siv Yis tu mas tu li no, ces kuv yog Hmoob Muas kuv tu, mus hu cov kwv tij nraum qab tsuas dawb tuaj peb tu lauj, peb tu li thaum Siv Yis tu lauj. No ces cov nraud hais tias peb yog neeg dawb neeg huv lawm, peb tsis tau nrog nej tua poj sub thiab tua sub tuam lawm, peb tsis kam li. Nim no nej yuav ntxus los nej ntxus, peb no mas peb neeg dawb neeg huv peb tsis ntxus, peb ua neeg dawb. Ua neeg dawb no nej ua li cas? Peb mas hnav tiab dawb ntag nawb. Mas peb no nej yuav ntxus los nej ntxus nej, peb mam li thib. Ces yog thaum nrog no sub tuam thiab Loob Yeeg lawv sib tua sab kaum mas yog 9 hlis xiab cuag thiab 9 hlis 29 thiab tua poj sub lawm. Ces cov nraum no txawm tsis mus lawm, cov nraum no txawm txia ua Hmoob Dawb lawm no. Txia Hmoob Dawb lawm ces 9 hlis xiab cuag thiab 9 hlis 29 no mas txiv Sis Muas lawv tu ces lawv txawm ntxus. Ho nim no cov Hmoob Dawb ces txawm ua neeb thib xwb. Txog thaum 12 hlis ntuj uas noj peb caug ces mam li lwm sub thaum ntawd no. Ces cov Hmoob Ntsuab mas thiaj tsis muaj lwm sub thaud, ho muaj ntxus sub xwb. Yog li no thiaj txia ob pab Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab mas yog txia los txij qhov no lawm. Ces Hmoob Dawb mas 9 hlis xiab cuag thiab 9 hlis 29 mas thib, Hmoob Ntsuab mas ntxus no. Ces thiaj muaj qhov uas thib sub ntxus sub, thiaj muaj qhov lwm sub. Yog li no na, yog ntawm qhov uas Hmoob ua neeb thib sub mas los kawg qhov no ho yog khub tauj mus ntawm no. Yog vim li cas Hmoob tuag tej laus tuag thiaj hais txiv xaiv thiaj foom kom? Qhov no mas nws muaj keeb, muaj kwm cia thiab lawm. Muaj ib tug nim no yawg laus, muaj ib pab ntxhais ib pab tub. Ces tus hluas ntawd nws pheej mus yos lawv cov ntxhais lawm. Ob, leej txiv laus laus yuav tuag ces leej txiv niaj hmo ntuas cov tub lauj, ntuas cov tub os. Nim no ntuas li luag hais txiv xaiv no mas, nej nyob tom qab os, tej tub kuv tso pluaj toog moom rau qab zeb laij liag nqi nto toj thiaj tau luag noj, khaws kuv pluaj toog voom laij liag nqi nto hav thiaj tau hnav os. Tej nyab tej ntxhais noj noob mag, qhua hawv noob mag tuaj ntsuab hav thiaj tau nrog luag hnav na. Tsis txhob ua pom maj tsis pom ntuag ces qhov ntiv twv yuav kaj li zuag tsis tau hnav. Pom maj xwb tsis pom ntaub ces ntiv twv yuav kaj li saub. Yog tuag ces kom coj mus rau zaj laug lub yim hau, cuaj nqag roob laug sib cab, yim nqag laug sib law, muaj nqag yuav tiag npab, muaj nqag yuav tiag taw. Tom qab xeeb leej thiaj paub tab, xeeb ntxwv thiaj paub ntawv. Nws pheej ntuas li no ces tus ntawd txawm khawm tau lawm lauj. Ces o, lawv txiv ntawd tuag tag lauj, ntev los tom qab no nws tau zaj no lawm ces nws mus tom teb los ces txog tim kev ces ua ciav muaj ib tug yawg laus muaj tub muaj ki ntawd thiab tus yawg laus ntawd tuag, lawv tua phom zom zaws. Nws los txog ntua ces nws, o, nej txhob quaj, nej txiv tsis yog tuag lawm, nej txhob quaj mas kuv ntsib nej txiv tim kev. Ua nej txiv tuag yuav tuag no hais li cas rau nej thiab, puas ntuas nej dab tsi? O, tsis tau ntuas li lauj, mob mob ces tuag ces yeej ntuas tsis tau ib los. Ua, kuv los txog tim kev mas ntsib ua cas yog nej txiv ntag, hnav cov tsoos tsho yog cov no kiag. Kuv saib yog nej txiv ntag, kuv hu tsis rov li ntag. Rho hlo kuv rab ntaj dab tib tiag tom nws hauv kab no, nws tig loo rov los hais tias, hais dab tsi? Kuv tias koj mus dab tsi? Nws hais tias, o, tau kab nws yuav ntoj, tau kev nws yuav mus. Nws no kom kuv rov qab los qhua nej no las, nws qhia rau kuv li ub li no tib si ntag lauj. Yog nej ntiav tau kuv no mas kuv yuav qhua nej na. Muab nej txiv cov lus hais rau nej os, nej tsis ntiav no los cia li. O, yog li peb ntiav xwb lauj. Ntiav nws ces nws thiaj hais txiv xaiv ces o, tej hluas saib o, txawj sawv daws kawm lauj. Ces nws ua no tus xib hwb qhia ces sawv daws kawm lawm. Kawm tau tas ces nws txawm muab cov ntawd tis npe hais tias cov ntawd nug hais tias koj mus kawm qhov twg los twg twg qhia. O, no kuv mloog lus xaiv tau xwb. No ces txawm muab tis ua txiv xaiv no. Nej txij no nej cov thwj tim nej mus hais mas nej hais tias hais txiv xaiv no na. Kuv hu ua txiv xaiv no no ces txiv xaiv no mas nws mus nkawg xaiv los no na, thiaj hu ua txiv xaiv. Ces yog li no Hmoob thiaj li muaj txhua tsav txhua yam, noj peb caug los ua tshoob nqa kaus los ua kab mob kev tuag los, nim no hais txiv xaiv los, tej no mas yog muaj lub keeb txiv raws li ntawm no, tsis yog Hmoob lam ua. Tus Siv Yis Hmoob tau hu tus Siv Yis ntawd lub hwj huaj mas nws rov rau pem ntuj lawm. Tus Siv Yis os kuv hais tias nrog Sub Tuam nkawd sib tua, tus ntawd mas yog nws sawv khaws tau Siv Yis cwj neeb los coj, tab sis mas nws ua ncaj dua cov, nws ua rawv Siv Yis tus hwj huaj ces luag hu ua nws ua Siv Yis thiab. Ua no, ces thaum ces yog tus Siv Yis ntawd tuag li ces tus txiv Hmoob Muas no thiaj li tu. Thaum ub Siv Yis tu mas Siv Yis tias kuv txiv Siv Yis, ces tus Hmoob Muas ntawd nws tias kuv yog Hmoob Muas ces ua kuv txiv Siv Muas no. Ces Hmoob thiaj li tau lo lus hais tias txiv Muas, txiv Muas no mas yog tim qhov no los thiaj li hu li no, thiaj tias txiv Muas no. Ces hais rau nej cov tub cov kiv los kwv tij neej tsa sawv daws mas, cov noob neej kuv hais los no mas yog, mas los rau ntawm cov noob neej kuv tau hais los nram ntej no ntawd, Kuv hais ntawd mas Hmoob txoj kev cai mas tsis yog Hmoob lam ua na. Hmoob ua muaj keeb muaj tiv, raws li no los Hmoob thiaj li ua los txog hnub no. Ntawd mas tsis yog lam hais raws li puag ta kuv hais hauv paus ntawd los muaj tus Nyiaj Thoj Lauj uas nws kiab toom Nyiaj Thoj Lauj nyob sab Luam Phaj Npas teb. Tus no yog tus hais zaj noob neej no rau kuv, es kuv thiaj li tau hais rau nej mloog. Peb tiam no mas yog tiam thib ob lawm na. Tiam thib peb mas yog dhau 2000 xyoo ntawm no rov tod mas yuav muaj tiam thib peb na. Mas kuv paub los txij li ntawm no xwb, kuv tsuas hais npaum no rau nej sawv daws xwb, noj qab nyob zoo.